boîte 3, bobine 5, bobine, boîte 3, 4, 2, 9, nom de Dieu, 7, petite coquine, boîte 3, bobine 5, 5, petite fripouille, bobine 5, boîte 3, bobine 5. Bobine. Maman en paix, enfin. Oh. La balle noire. Balle noire. La boniche brune. Légère amélioration de l'état intestinal. Oh. Mémorable. Quoi? Équinoxe. Mémorable équinoxe. Mémorable équinoxe. Adieu à l'amour. Ans aujourd'hui. Solide comme... Poutre! 39 ans
aujourd'hui, solide comme un pont, à part mon vieux point faible. Et intellectuellement, j'ai maintenant tout lieu de le soupçonner à la crête de la vague, où peu s'en faut. Célébrer la solennelle occasion, comme toutes ces dernières années, tranquillement à la taverne. Personne. Rester assis devant le feu, les yeux fermés, à séparer le grain de la balle. Jeter quelques notes sur le dos d'une enveloppe. Heureux d'être de retour dans ma turne, dans mes vieilles nippes. Viens de manger, j'ai regret de le dire, 3 bananes, et ne me suis abstenu d'une 4e qu'avec peine. Du poison pour un homme dans mon état. À éliminer. Le nouvel éclairage au-dessus de ma table est une grande amélioration. Avec toute cette obscurité autour de moi, je me sens moins seul. En un sens. J'aime à me lever pour y aller faire un tour, puis revenir ici à moi. Crappe. Le grain. Voyons. Je me demande ce que j'entends par là. Je suppose que j'entends ces choses qui en vaudront encore la peine quand toute la poussière sera, quand toute ma poussière sera retombée. Je ferme les yeux et je m'efforce de les imaginer. Extraordinaire silence ce soir. Je tends l'oreille et n'entends pas un souffle. La vieille Miss McGlone chante toujours à cette heure-ci. Mais pas ce soir. Des chansons du temps où elle était jeune fille, dit-elle. Difficile de l'imaginer jeune fille. Merveilleuse vieille, cependant. Du connote, j'ai l'impression. Est-ce que je chanterai quand j'aurai son âge, si jamais j'ai son âge? Non. Est-ce que je chantais quand j'étais jeune garçon? Non. Est-ce que j'ai jamais chanté? Non. Viens juste d'écouter une vieille année, des passages au hasard. Je n'ai pas vérifié dans le livre. Mais ça doit nous ramener à 10 ou 12 ans en arrière. Au moins. Je crois qu'à ce moment-là, je vivais encore avec Bianca dans Kidder Street. Enfin, par à-coup. Bien sorti de ça. Oh, foutre, oui. C'était sans espoir. Pas grand-chose sur elle, à part un hommage à ses yeux. Enthousiastes, je les ai revus tout à coup. Incomparables. Enfin. Sinistres ces exhumations, mais je les trouve souvent
utile avant de me lancer dans un nouveau retour en arrière. Difficile de croire que j'ai jamais été ce petit crétin, cette voix, Jésus, et ses aspirations, et ses résolutions, boire moins, notamment. Des statistiques. 1700 heures sur les 8000 et quelques précédentes volatilisées. Rien que dans les débits de boissons. Plus de 20%, disons 40% de sa vie de veille. Plan pour une vie sexuelle moins absorbante. Dernière maladie de son père. Poursuite toujours plus languissante du bonheur. Fiasco des laxatifs. Ricanement sur ce qu'il appelle sa jeunesse et action de grâce qu'elle soit finie. Fausse note là. Ombre de l'opus magnum. Et pour finir, un jappement à l'adresse de la Providence. Que reste-t-il de toute cette misère? Une fille dans un vieux manteau vert sur un quai de gare? Non? Quand je regarde L'ombre du sang de nos montagnes, l'azur du ciel va se ternir, le bruit se tait. en arrière, vers l'année écoulée, avec peut-être, je l'espère, quelque chose de mon vieux regard à venir, il y a naturellement la maison du canal, où maman s'éteignait, dans l'automne finissant, après une longue viduité, et le s'éteignait, dans l'automne finissant, après une longue viduité, et le
état ou condition de qui est ou demeure veuf ou veuve. De qui est ou demeure. Veuf, veuf, veuvage, les voiles épais du veuvage, se dit aussi d'un animal, particulièrement d'un oiseau. L'oiseau veuve ou tisserin. Plumage noir des mâles. L'oiseau veuve. Banc, près du biais d'où je pouvais voir sa vitre. Je restais là, assis dans le vent cinglant, souhaitant qu'elle en finisse. Presque personne. Quelques habitués seulement. Des boniches, des enfants, des vieillards, des chiens. J'ai fini par bien les connaître. Bon, je veux dire, de vue, bien sûr. Je me rappelle surtout une jeune beauté brune, toute blancheur et amidon. Une poitrine incomparable, qui poussait un grand landau à capote noire, d'un funèbre. Chaque fois que je regardais dans sa direction, elle avait les yeux sur moi. Et pourtant, quand j'ai eu la hardiesse de lui adresser la parole, sans avoir été présenté, elle a menacé d'appeler un agent, comme si j'en voulais à sa vertu. Le visage qu'elle avait, les yeux, comme des chrysolites. Enfin, j'étais là quand... Le store s'est baissé. Un de ces machins marron sales qui s'enroulent. Là, en train de jeter une balle pour un petit chien blanc. Ça s'est trouvé comme ça. J'ai levé la tête, Dieu sait pourquoi, et voilà. Ça y était. Une affaire finie. Enfin. Je suis resté là quelques instants encore, assis sur le banc, avec la balle dans la main et le chien qui jappait après, et la mendiait de la patte. Instants. Des instants à elle, mes instants à moi, les instants du chien. À la fin, je la lui ai donnée, il l'a prise dans sa gueule. Doucement. Doucement. Une petite balle de caoutchouc, vieille, noire, pleine, dure. Je la sentirai dans ma main jusqu'au jour de ma mort. J'aurais pu la garder, mais je l'ai donnée au chien. Enfin.
Spirituellement, une année on ne peut plus noire et pauvre, jusqu'à cette mémorable nuit de mars, au bout de lâcheté, dans la rafale. Je n'oublierai jamais où tout m'est devenu clair. La vision, enfin. Voilà, j'imagine ce que j'ai surtout à enregistrer ce soir, en prévision du jour où mon labeur sera éteint, et où je n'aurai peut-être plus aucun souvenir, ni bon, ni mauvais, du miracle du feu qu'il avait embrasé. Ce que soudain j'ai vu alors, c'était que la croyance qui avait guidé toute ma vie, à savoir grand rocher de granit et l'écume qui jaillissait dans la lumière du phare et l'anémomètre qui tourbillonnait comme une hélice, clair pour moi, enfin, que l'obscurité que je m'étais toujours acharné à refouler est en réalité mon meilleur. Indestructible association, jusqu'au dernier soupir de la tempête et de la nuit, avec la lumière de l'entendement et le feu. Mon visage dans ses seins et ma main sur elle. Nous restions là, couchés, sans remuer. Mais sous nous, tout remuait. Et nous remuait. Doucement. De haut en bas. Et d'un côté à l'autre. Passé minuit, jamais entendu pareil silence. La terre pourrait être inhabitée. Ici, je termine. Le haut du lac, avec la barque, nager près de la rive, puis pousser la barque au large et laisser aller à la dérive. Elle était couchée sur les planches du fond, les mains sous la tête et les yeux fermés. Soleil flamboyant, un brin de brise, l'eau un peu clapoteuse, comme je l'aime. J'ai remarqué une égratignure sur sa cuisse et lui ai demandé comment elle se l'était faite. En cueillant des groseilles à maquereau, m'a-t-elle répondu. J'ai dit encore que ça me semblait sans espoir et pas la peine de continuer.
me regarder et après quelques instants, elle l'a fait. Mais les yeux comme des fentes à cause du soleil. Je me suis penché sur elle pour qu'il soit dans l'ombre et ils se sont ouverts, m'ont laissé entrer. Nous dérivions parmi les roseaux et la barque s'est coincée. Comme il se pliait avec un soupir devant la proue, je me suis coulé sur elle, mon visage dans ses seins et ma main sur elle. Nous restions là, couchés, sans remuer. Mais sous nous, tout remuait et nous remuait, doucement, de haut en bas, et d'un côté à l'autre. Passé minuit, jamais entendu
Bien d'écouter ce pauvre petit crétin pour qui je me prenais il y a 30 ans. Difficile de croire que j'ai jamais été con à ce point-là. Ça, au moins, c'est fini. Dieu, merci. Les yeux qu'elle avait. Tout était là. Tout était là. Toute cette vieille charogne de planète, toute la lumière et l'obscurité, et la famine et l'abondance des siècles. Oui! Laissez filer ça! Jésus! Ça aurait pu le distraire de ses chères études. Jésus! Enfin, peut-être qu'il avait raison. Peut-être qu'il avait raison. Ah! Rien à dire. Pas quick. Qu'est-ce que c'est aujourd'hui? Une année. Merde de remâcher et bouchon au cul. Dégustez le mot bobine. Bobine. L'instant le plus heureux des derniers 500 000. 17 exemplaires de vendus, dont 11 au prix gros à des bibliothèques municipales, d'au-delà des mers. On passe d'être quelqu'un. Une livre, 6 shillings et quelques pence, 8 probablement. Je me suis traîné dehors une fois ou deux avant que l'été se glace. Resté assis, à grelotter dans le parc, noyé dans les rêves et brûlant d'en finir. Personne. Dernière chimère à refouler. Je me suis crevé les yeux à lire et fit une page par jour avec des larmes encore.
et fille. J'aurais pu être heureux avec elle, là-haut, sur la Baltique, et les pins, et les dunes. Non. Et elle. Pas. Fanny est venue une ou deux fois. Vieille ombre de putain squelettique. Pas pu faire grand-chose. Mais sans doute mieux qu'un coup de pied dans l'entrejambe. La dernière fois, ça n'était pas si mal. Comment tu fais ton compte, m'a-t-elle dit, à ton âge? Je lui ai répondu que je m'étais réservé pour elle toute ma vie. J'étais au Vêpres une fois, comme lorsque j'étais en culotte courte. L'ombre descend de nos montagnes, l'azur du ciel va se ternir, le bruit se tait. Campagne, piété, bientôt, tout va dormir. Je me suis endormi et je suis tombé du vent. Je me suis demandé quelquefois, dans la nuit, si un dernier effort, ce serait peut-être assez. Vite ta bouteille et fous-toi au pieu. Reprends ces conneries demain. Ou reste-en là. Reste-en là. Installe-toi, là, dans le noir, adossé aux oreillers. Les vagabonds. Sois de nouveau dans le vallon, une veille de Noël. Accueillir le hou, celui à baies roses. Sois de nouveau sur le Krogan, un dimanche matin, dans la brume, avec la chienne. Arrête-toi, écoute les cloches. Et ainsi de suite. Sois de nouveau. Sois de nouveau. Toute cette vieille misère. Une fois que t'as pas suffi. Cool. Toi. Sur elle.
groseille à maquereau, m'a-t-elle répondu. J'ai dit encore que ça me semblait sans espoir et pas la peine de continuer. Et elle a fait oui, sans ouvrir les yeux. Je lui ai demandé de me regarder et après quelques instants, elle l'a fait. Mais les yeux comme des fentes, à cause du soleil. Je me suis penché sur elle pour qu'il soit dans l'ombre et ils se sont ouverts. M'ont laissé entrer. Nous dérivions parmi les roseaux et la barque s'est coincée. Comme il se pliait avec un soupir devant la proue, je me suis coulé sur elle, mon visage dans ses seins et ma main sur elle. Nous restions là, couchés, sans remuer. Mais sous nous, tout remuait. Et nous remuait. Doucement. De haut en bas. Et d'un côté à l'autre. Passé minuit, jamais entendu pareil silence. La terre pourrait être inhabitée. Ici, je termine cette bande. Boîte. 3 bobines. 5. Peut-être que mes meilleures années sont passées, quand il y avait encore une chance de bonheur. Mais je n'en voudrais plus. Plus maintenant que j'ai ce